Ystafelloedd newid. Newid beth, Lisa? Ystafelloedd newid dillad, wrth gwrs. I beth mae eisiau ystafelloedd newid dillad yng nghanol cae? Meilir, nid unrhyw gae yw hwn. Caeau pêl-droed sy 'ma. A mae pawb sy'n dod fan hyn i chwarae pêl-droed, wel, maen nhw eisiau stafell lle gallen nhw newid eu dillad. O ie, wi'n gweld. Felly beth o'n nhw'n chwarae ar y caeau yma te? Wi 'di deud unwaith, Meilir, pêl-droed! O, wi'n hoffi pêl-droed. Mae gen i ddiddordeb mawr yn y gêm. O, oes e? Wi'n siŵr bod gen ti ddwy droed chwith. Wel, nagos, a dweud y gwir. Dwi'n bêl-droediwr itha da. O, dim ond eitha da? Wel, nage. Da iawn. Dwi'n bêl-droediwr penigamp. Ie, wi'n siŵr nad wyt ti'n dda i ddim, Meilir. Ac ers pryd wyt ti'n gwybod y gwahaniaeth rhwng pêl-droediwr da a phêl-droediwr gwael? Wel, os wyt ti eisiau gwybod, mae gen i ddiddordeb mawr yn y gêm hefyd. Oes wir? Oes, dwi wrth fy modd yn chwarae pêl-droed. Wel, mae'n siŵr dy fod ti'n o lew. Ond sdim posib dy fod ti cystal â fi. Nagoes wir. Hmm. Beth amdani te? Beth am bwy? Beth am gael gêm? Gêm o bêl-droed? Ie, ti yn fy erbyn i, i weld pwy yw'r gore am chwarae, ti neu fi. Wyt ti'n cynnig sialens i fi? Ydw. Iawn, sialens amdani te. Dere. Un, dau, tri, pedwar, pump, pump. Un, dau, tri, pedwar, pump. Pump bys. Odyn, maen nhw i gyd yna. Un, dau, tri, pedwar, pump. Pump. Blwyddyn pump. Esgusodwch ni, Mister Dyfarnwr. Ie? Gawn ni gêm o bêl-droed, os gwelwch yn dda. Ie, wi am ddangos i Lisa mor dda dwi am chwarae pêl-droed. Hei, wi'n well na ti. Nag wyt ddim. Ydw. Nag wyt ddim. Ydw. Nag wyt ddim. Ydw, Melin, Nag wyt ddim. So di well na fi. Nag wyt... Os ydych chi'ch dau am ddadle fel hyn, fydd yna ddim gêm o bêl-droed i'r un ohonoch chi. Mae'n ddrwg iawn 'da ni. Odi, mae'n ddrwg iawn 'da ni. Iawn. Mae rhaid i bawb wrando ar y dyfarnwr mewn gêm o bêl-droed. Iawn. Ry'n ni'n addo gwrando arna chi, Mister Dyfarnwr. A wnawn ni ddim dadle o gwbl. Iawn. Wel, gawn ni gêm te? Os gwelwch chi'n dda. Iawn. Cewch. O, gwych! Mi fydd yn rhaid i chi gael pump ym mhob tîm. Pump?! Ie. Un, dau, tri, pedwar, pump. Wel, gêm pump pob ochr yw hon, yndyfe? O, wi'n gweld nawr. Reit, Elisa, ewn ni chwilio am dîm yr un. Iawn, reit. O, cer mas o ffordd! Un, dau, tri, pedwar, pump. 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 Pedwar. Hei, aros yn funud. Dim ond pedwar sy 'da fi. Mae angen pump i wneud tîm. Beth amdanat ti dy hunan, Lisa? O ie, wrth gwrs, fi'n hunan. Iawn. Un, dau, tri, pedwar, pump. Iawn te. Dyma ni te, Meilir. Rydyn ni'n barod am y sialens fawr. Iawn, dewch! Iawn, dere. Pump. Un, dau, tri, pedwar, pump. Iawn te, Mister Dyfarnwr. Mae Meilir a finne wedi cael tîm o bump bob un. Iawn. Gadwch i ni gael cyfri. Un, dau, tri, pedwar, pump. Da iawn. Un, dau, tri, pedwar, pump. O, gawn ni chwarae nawr. Alla i ddim aros i guro tîm Lisa. Newch chi ddim ein curo ni. Ha! Fedrwch chi ddim chwarae fel yna. Pam? Mae rhaid gwisgo'n pwrpasol i chwarae pêl-droed. Sgidie, siorts, a chrys pêl-droed. Oes, wrth gwrs. Felly, i ffwrdd â chi i'r ystafelloedd newid i baratoi. Aha! Yr ystafelloedd newid! Ry'n ni'n gwybod yn iawn ble mae rheina. Wel, wrth gwrs bo ni. Ni beintiodd yr arwydd. Mae 'na bump crys coch i dîm Meilir a phump crys melyn i dîm Lisa. Iawn. Bant â ni te. Reit, dewch. Pump. Un, dau, tri, pedwar, pump. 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 Mae gen i law, mae gen i ddwylo, mae gen i bump o fysedd ar bob un. Bys i bwyntio, bawd i'w godi. Mae gen i bump o fysedd ar bob llaw. Mae gen i law, mae gen i ddwylo, mae gen i bump o fysedd ar bob llaw. I ganu'r piano ac i ddala peli, mae gen i bump o fysedd ar bob llaw. Mae gen i law ac mae gen i ddwylo, mae gen i bump o fysedd ar y ddwy. I gyfri un, dau, tri a phedwar, mae gen i bump o fysedd a dyma nhw. 5. Un i ddim, tîm Melyn! Dau i ddim, tîm Melyn! Tri dim! Yeah! 5 un, da iawn, yeah. Melyn. Da iawn, pawb. O, diolch. 5. Esgusodwch fi. Dyma eich bil chi, syr. 5 punt. Pardwn? 5 punt. Pardwn? Dwi ddim yn eich clywed chi. 5 punt. O'r gore, o'r gore, sdim eisiau gweiddi. Dwi'n clywed yn iawn. 5. 5. Wel, na ni. Y sgôr terfynol. Tîm Melyn, 5. Tîm Coch, 1. Llongyfarchiadau. Na, diolch yn fawr, Meilir. Roedden ni'n haeddu ennill. O, wel, faswn i ddim yn dweud hynny, chwaith. 5-1. O, dere ymlaen, Meilir. Nathon ni ennill yn rhwydd. Ie, wel, nath ein tîm ni ddim trio'n galed iawn. Wel, wel. A pwy oedd yn dweud i fod yn bêl droediwr penigamp? Ie, wel... O, dere ymlaen, Meilir. Fe nathon ni eich curo chi'n racs. Do. Ond y cystadlu sy'n bwysig, yntyfe? Nid ennill. Wel, ie. Gawson ni hwyl wrth chwarae, yndo? Do! Ac wrth gwrs, fe fyddwn ni'n siŵr o ennill y tro nesa. Tro nesa? Dim peryg. Da iawn, Meilir. Da iawn.